Kublai Pibaro sai sempat hakene ke video komta ngan pentip sepi ya ki khobor lakam hapo Meghalaya Shillong Meghalaya loka yukta arajar arpsau te sing ba ban pe je kene ke video hadu ban khot khnang ba phin tip pat suthu akbai dei bat kene ke post Meghalaya loka yukta invites online application for the post of band assistant graduate in any discipline can apply. The last date for submission of the application is 20 Oktober 2024. Teka Meghalaya Lokayukta Kakhot online application ya ki post jong ki band assistant but ya kini ki post phila ban apply kadai graduate pass arts science lane commerce ba phila ban apply ya kini ki post but katarik ban submit ya ki application form kin pedang hadu ka arpoterik Oktober arajar arpusau. Tengah page ya ki kerteng jong ki post kadai band assistant number of post iway UR kategori kamut baro kiyo bandrung haka UR kategori kasih jantie bat kiwe ki kategori tiga senem nakam takini ki post kadai khat prahadu live asnem haka siterek Januari arajar apusau bat ka upper age limit kandai sansnem yaki SC ST kategori OBC candidate kamut hiyo ban apply hadu live newsnem karta teka salary kadai LP level 5 bat kindon ru sakiwe ki aluan sia kane katulop nang ta ka essential qualification graduate in discipline from a recognized university skill required computer knowledge typing speed 30 word per minute pidai ban pendep ya ka graduate hakano kono ka stream art science lane commerce hakano kono ka university pap hiyo ban apply ya kini ki post bat pidai ru bandon ka skill haka computer knowledge bat pidai banang ban typing speed live content haka si minute telada pidon ya kini ki skill test te phila ban apply ya kini ki post te kumna ban apply pat interest and eligible candidate may submit their application online through the website https macrecruitment.nic.in te ba phin apply pihak ban submit online ya ki application on form haka website https macrecruitment.nic.in dengan saburu ya ka website hapo ka description below kenang wa pinyo ban lek direct na to ka website bang labu tesakan mau bah kala state kandai hadu arputerik Oktober arajar arpsau hadu ka san baje janmit nang ta ka application fee na kumta kini ki post kadai yaki general candidate kadai lais pa tingka bat yaki candidate ST SC OBC kategori kadai sispa sanpo tingka telada pikwa ban apply ya kini ki post salikna ban apply bat ngakarpar lada pedang dei ki bat thamai hakan ka channel sengubah ban subscribe bat press so ya ubel icon kenang ba pinamdu yaki khubor ki bat thamai ha kane ka channel te tang kini ki chimptip hak bedei bat kine play sibon